min thangṭhat ko seh. Ah ka sim lo hallelujah ka nau rih hna lai. Nan chim maw? Chim hlah ka chim ve lo kei zong. Hallelujah ti hi. Thank you. Hallelujah ti le Bawipa min thangṭhat siseh ti hi a sullam ai khat ko ti an ti. Asinatein ai dannak te kan chim hna lai mu. Thangṭhat timi biafang cu minung le minung kar zongah kan hman khawhmi si. Ah nang cu kan thangṭhat tuk. Ah nang cu kan upat tuk. Kan hman khawhmi si. Asinatein minung le minung i thangṭhatnak ah a sullam ai khah ko zongah khan ah nang cu kan hallelujah tuk ti kan hmang kho lo. Kan hmang bal maw? No. A sullam ai khah zongah minung ta si lo. Bawipa ta lawnglawng si. Hallelujah! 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 Hallelujah te hin ṭhawnnak a tam tuk. Satan nih ka ta si lo ti a hngalh. Minung nih kan ta si lo ti kan hngalh. Hallelujah kan ti cun direct bak kan Pathian sinah kal. Hallelujah! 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 Voi sarih in kan dihlak kan kut kan thlir hna lai le Hallelujah tiah voi sarih Bawipa sunparnak kan pe hna lai. Hallelujah! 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 Bawipa nih thluachuah in pe hna seh. Amen. Kan ṭhu hna lai. Sunglawi tuk. Bawipa zaangfahnak thawng le Bawipa a vel thawng ceu tein keimah zong Malaysia ummi ka miphun hna sinah Bawipa nih a ka zaangfah ve, saduh ka that ve tawn, thla ka cam ve tawn. Malaysia hi kum ruk ka um ve nak hmun a si. Ka mitthli a rak tlaknak hmun a si. Voi tampi khi kan ka zoh caan khi a tampi. Nun ka huam lo caan a rak tampi. Bawipa, zeicah me keimah thengte azia Kawlram zongah ka ti khawh tawk tein na rian ka ṭuan ve, kan ṭanh ve. Nangmah thawngṭha ruangah biaceihnak zung tiang, pistol tiang in hro le cer ka rak tong ve. Bawipa ka rak in ṭanh ve nak le na rian thiang ka rak ṭuan ve nak ka temtuar nak ve te kha na ka cinken piak lo maw? Ziah mah tluk hin ka retheih ni le ka vansan ni ah ka harsat ni ah kan auh tikah hin aziah a ka thei lomi bantukin na um. Aziah hla tuk i a ummi bantukin na ka filter. Ziah ka harsatnak ni ah hin kan auh tikah na ka theih lo tiah. Voi tampi hi Pathian hi challenge ka tuah i kan bia ti lai lo ka ti chel a tam tuk. Na sin zongah thla ka cam ti la lo ka ti caan he tam tuk. Asinain thlacam lo cun ka um kho maw? Ka um kho fawn chung lo. Tuzing ah Pathian kan bia ti lai lo ka ti. Zanlei ah thlacam lo ka um kho ṭhan ṭung lo. Cu dirhmun in cun Bawipa ka nunnak hi ka la ko hme ka ti caan hi a rak tampi. Ka hnabei a rak donghnak hmun a si. Ka mitthli a tlaknak hmun, ka ningzahnak hmun, ka mualphonak hmun a si. Sihmanhsehlaw nihin ni ah cun Bawipa nih kha lio caan ah khan Bawipa nih a rak ka kaltak si lo i nun tampi ka neih khawhnak hnga ding caah Bawipa nih training a rak ka pekmi si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Nanmah zong cu bantukin harsatnak, ruahchannak nganpi he khoika ram ah Australia ah USA ah maw Europe ram ah maw tiin saduhthahnak he zunglei in zeitik ah dah an kan auh lai timi ruahchannak nan neih caan um lai. A caan ah ruahchannak nei loin nan hnabei a dongh caan zong a tampi lai. Sihmanhsehlaw cu lio caan zong ahcun kan Pathian cu a kan kaltak bal lomi si. Zeitik hmanh ah kan hlaw hna lai lo i zeitik hmanh ah kan kaltak bal hna lai lo a kan ti tu hi kan Pathian a si. Kan Pathian hi lih a chim bal lo. Bia a kan kamh tikah a a biakam a tuah ṭhan kho lomi a derthawmmi Pathian a si lo. Kannih nih kan biakmi kan Pathian cu zeizong vialte a um lomi hi um seh ti a bia kaa khat in a ser khotu Pathian kha kan biakmi si. Hallelujah! Cu Pathian kan Pathian a si hi. Cu Pathian cu kan Pathian si awk ding caah Bawipa nih a rak kan hngalh i a rak kan thei i a rak kan thimmi kan simi le amah Pathian a hngal vemi kan si hi mi thluachuak tuk kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun nifatin tein nangmah le nangmah kha na lu na kut kha na lu cungah i chuan hnawh law mi thluachuak ka si ti hi nifatin tein chim zungzal. Thluachuak mi hna lakah thluachuak khun tukmi kan si. Miphun dang hna nan hmuh ko hna te, ramdang mi hna, mifim, mithiam, misang kan timi hna, miphun ngan ah kan ruahmi hna, a nungmi Pathian, sertu Pathian hmanh biaknak caang a hngal lo i sermi thil milem a bia i milem hmai ah a kun i a holh kho lomi, a cawl kho lomi Pathian kha anmah nih pangpar an tuahpiak i an biak i a hmai ah an kun hnawh i anmah nih rawl an pek chommi Pathian hmai ah a kunmi hna an tampi. Bawipa nih thuh kan ahcun Pathian nung hi hngalh khawh hmanh a si lo dakaw. Cucaah cun Bawipa nih nangmah le keimah sinah Pathian cu Pathian nung ka si, Pathian taktak ka si ti a rak kan phuan hnawhmi miphun kan si hi thluachuakmi vialte lak ah thluachuak khunmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun khoika ram na kal hmanh ah, khoika hmun na um hmanh ah, zei bantuk dirhmun na phak hmanh ah, lashih na dirhmun hi a nauta bikmi, santlai lo bikmi zong na si lai na tein a nungmi Pathian van le vawlei a sertu Pathian a neitu na si kha zeitik hmanh ah philh hlah. Na tha zeitik hmanh chia hlah ti hi tuzan caan ah a thar tein thazaang pek le forhfial kan duh ta mi hna si. Kai lawm tuk tutan ah hin saduh ka rak thah ve mi hika Malaysia te ah hin zeitik ah dah ka miphun hna sinah thawngṭha ka chim khawh ve lai ti hi ka lung in saduh ka that tawn. Hika hin Vanvan nih Siavan nih ruah lo pin a van ka chawnh nikum ah khan a rak ka chawnh bal cang na tein nanmah nih ca nan rak duhmi le kei kai manh caan he khan ai ton khen khawh lo caah khan caan ka rak pe kho lo. Sihmanhsehlaw tutan ah zarhkhat te ka caan a lawngmi chung te ah khan Siavan nih a van ka chawnh i ah cuti si ahcun hi zarh te hi ka van tenh ne lai ka ti i cu zarh te cu ka van tenh ve i caan a van i sersiam kho i Khrihfabu kip in camping a tuahmi tampi an um. Tuchun in bat pali pariat in heh tiah an i zul hna i an kalmi hna kha Facebook tete an van thlahmi zong nan hmuh la kan hmuh ve cio. Cu lakah kan Pathian hi cu a hlawhcham bal lomi Pathian a si. Hallelujah! Amah ca te hi a rak ruah ve le hi vialte minung tuzan caan ah ka miphun hna sinah a hleikhun in mino hna nan sin i thawngṭha chim kho ve ding i caan ṭha ka van hmuhmi hi a sunglawi khun ka tuk ka ti i Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa zaangfahnak thawng le a vel thawng tein ka saduhthah, ka zanmang, ka chunmang kha Bawipa nih a tak in tlam a tlinter ve i nan hmai ah ka dir khawhmi hi Bawipa vel le Bawipa zaangfahnak thawng na si caah kai lawm tuk i atu bantukin ka miphun hna mino hna sinai thawngṭha chim kho ding in atu bantukin kotka onnak ding caah a van hmanrua hna a simi hika hin Lai Worship Center mino hna nan cawlcanghnak le nan rianṭuannak thawng tein kei zong ka rat khawhnak a si caah kai lawm tuk ti kha biahmaiṭhi ah van chim ta ka duhmi si. I tutan ah Pathian bia chim awk ding caah ka rak kenmi cu zeidah a si tiah cun Thawngṭha hi ka chim tawn i crusade zong ka tuah ve tawn. Na piangthar maw tiah ka hal hna hin kan piangthar an ti dih. Cu bu cun zu an ding pah. Na piangthar maw ka ti bu hin ka piangthar an ti le cu bu in cun kan nunning kan tlonlen ning ai dawh lo tuk. Bawipa zei ne hme a si aw ti kha ka hal i thla ka cam. Bawipa nih ni sarih chung rawl ul ding in Bawipa nih a ka kawh i kan innchung tang te ah ni sarih rawl ka ul i thla ka cam i kan miphun caah kan herhmi thawngṭha hi zeidah a si ti kha Pathian sinah ka hal. Cu tikah Thiang Thlarau nih a ka hngalhtermi a ka chimhmi cu khamhnak dot thum timi kha ka chimh. Minung hi thinlung, taksa, thlarau in Pathian nih a kan ser. Khamh na si maw timi khamhnak kan conak hnga ding caah cun kanmah lei kam minung lei kam in tuahnak hi pakhat hmanh ai tel lo. A vel thawng in Pathian nih a kan tuahpiakmi si. Sual leiba kanmah tein kan i cham khawh lo kha Bawipa nih a hngalh caah amah nih a kan champiak. Cucu hrinnak in fa sinak a kan pekmi si. Sinak in pekmi kan si. Kanmah nih rak i zuam ve nakin ka nu le ka pa fa ka sinak ding caah hin keimah nih ka rak i zuam khawhmi um lo. Laimi fa ka sinak ding caah hin keimah duhthimnak ai tel lo. Ka nu le ka pa Laimi an si caah ka nu le ka pa nih an ka hrin caah Laimi ka si le. Cu ka sinak cu Australia ka phak ruangah, Malaysia ka phak ruangah, USA ka phak ruangah ka Laimi sinak kha ai thleng hlei lo. Laimi ka si peng. Ka nunning tu cu ai dang lai, ka dress up ning tu ai dang men lai, ka cawlcangh ning tu ai dang men lai, asinain ka sinak ai dang ka ti lo. Cucu sinak in pekmi si i thlen awk a ṭha ti lo. Ka hrin cangmi fa kha na santlai lo tuk le kan hring ṭhan lo ti a ngah lo. Ka hrin cangmi cu san a tlaih pek ah a tlaih lo pek ah ka fa si. Cucu permanent si. Pathian nih a kan tuahpiakmi hrinnak in fa sinak a kan pekmi si. Kanmah duhthimnak ai tel lo. Kanmah tuahmi ai tel lo. Hrinnak in Bawipa nih a vel thawng tein zumhnak lungthin a kan zaangfah ve. Thawngṭha theih khawhnak a kan pek ve. Cu thawngṭha kan theihnak le kan zumhnak le kan cohlannak in Bawipa nih fa sinak cu a kan pekmi kan si. Asinain fa ka si cang le ka piangthar cang le zeiti ka um paoh ah van cu ka ta a si. Zu ka dim bu zongah zu nih van kainak a ka dawn lo. Pumsa duhnak in nu le pa sualnak duh paoh i ka tuah pah cu amah zongah van kainak a ka dawn lo. Duh paoh in ka tlen len cu amah lio zongah van kainak a ka dawn lo ti sawhsawh luklak kha a si lo. Cucaah cun Pathian nih a kan khamh tikah hin zalong tuk in duh paoh in nung ding in Pathian nih a kan thlahdorhmi kan si lo. Amah caah nung ding in le amah hruainak le amah zohkhenhnak tangah nung ding in Bawipa nih a kan luattermi kan si. Jesuh Khrih thisen nih cun Pathian lungthin, lungthin chung i kan sualnak leiba Rom a ngan paruk a hme 23 ah sual man cu thihnak a si tiah a ti i cu sual ngaihthiamnak hnga ding caah cun sual man chamnak hnga ding caah cun thihnak bak in cham a hau. Cu thihnak ding ca zongah cun i bu in a thi beh ti sawhsawh a si lo. Accident va tonnak luklak in va thih sawhsawh kha Pathian hmuitinh a si lo. Nangmah le keimah Pathian nih a kan khamhnak ding caah hin minung hi sual ah a tluk ri thok in vawlei serhram thok tein Pathian nih minung hi sualnak i a tluk sual a si ahcun ka khamh lai tiah khamhnak ding a lam hi Pathian nih plan ṭha tein rak chiah cia cang. Cucaah cun sual ngaihthiamnak hnga ding caah cun thisen lonh a hau ti. Hebrew a ngan pakua a hme 22 ah nawlbia ning ti ah cun sualnak paoh paoh hi thisen lonh lo cun ngaihthiam khawh a si lo ti. Cucaah cun sual ngaihthiamnak ding caah cun thisen lonh a hau. Cu thisen lonhnak ding caah cun a zei thisen paoh kha a duh fawn lo. Do a tlami thisen kha si awk a si ti. Cucaah cun du cu do a tlami thisen sinak ding caah cun Evi le Adam ah sual a lut cangmi minung chungah a lut cangmi sual kha Pathian nih a ngaihthiam lo caah cu sual cu thah bak thihnak bak in cham a hau. Cu thahnak ding ca le thihnak ding ca zongah cun Pathian nih plan a rak chiah cia cang. Lungcheh luklak in thih ding kha Pathian hmuitim a si lo. Jesuh Khrih kha voi tampi Farasi mi hna nih lungcheh an timh lengmang. Nain lungchehnak in a luat lengmang. Zeicaah Pathian nih lungcheh in thih ding kha a timhmi rak si lo. Evi le Adam ah Pathian nih chiat a serh cangmi, chiatserhmi hna an thihnak ding caah cun Pathian nih chiatserhmi hna thihnak ding ca i a rak khaukhih ciami, a rak timh ciami a um cang. Deuteronomy a ngan 21 a hme 23 ah cun zeitintiah zeicatiah thing cungah thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi a si ti. Galati a ngan pathum a hme 13 16 a tanglei ah khan a chim ṭhiamṭhiammi cu thing cung i thlaimi paoh cu Pathian chiatserhmi an si tiah a ti. Le cucaah cun Jesuh Khrih nih nangmah le keimah a kan khamhnak ding caah hin a thisen a chuah a hau. Cu thisen a chuahnak ding caah cun vailam thing cung theng te a kai a hau. Zeicaah chiatserhmi sinak kha ai lak caah a si. Nangmah le keimah ah Pathian aan kha lawh cangmi, Pathian nih a ngaihthiam khawh lomi, sual man thihnak timi thihnak in kan cham dingmi cu sual leiba kanmah nih kan cham khawh lo kha Jesuh Khrih nih anmah nih an cham kho lo, anmah cu dotla an si lo. Nu hrim fa paohpaoh cu dotla lo an si cang. Sual a kop cangmi an si caah anmah tein an i khamh kho ti lo. Cucaah cun keimah ka zuang lai. Keimah ka kal lai. Anmah sualnak vialte an cham hnga dingmi khi keimah nih ka champiak hna lai. Korin cakuat pahnihnak a ngan panga a hme 14 ah cun mi vialte caah mi pakhat a thi ti. Cu mi pakhat a thihnak ah cun mi vialte an thi ve ti. Hallelujah. Cucaah cun Jesuh Khrih nih kan sinak sual kha amah cungah ai khinh dih i amah cungah ai lak dih i thihnak Calvary vailam ah a kalpi. Zeicahdah vailam theng te cu Pathian nih a thim? Numbers a ngan 21 ah cun a hme pariat in a tanglei khan a va rel a si ahcun Moses nih Israel mi hna kha Izipt saltannak chungin a chuahpi hna i Kanaan ram chungah luhpi awk dingin a kalpi hna. Rili sen an tan, rili sen an chuak. Cu tikah cun Bawipa nih an saltannak lungput negative thought lawng tein a khatmi khuaruahnak chia, huatnak ngaihthiam khawh lonak, mi ṭhatnak hmuh khawh lonak, lungput a ṭha lomi, kha vialte sal lungput, kha vialte an lungput thlennak ding caah khan thaizan ah kan peh te lai kha kha cu an lungput thlennak ding caah khan an rawl a thlen piak hna. Cucaah cun mana a pek hna. Mana cu zei rawl dah a si ti cun Psalm number 78 ah mana cu vancungmi hna nih an eimi rawl a si ti. Vanmi hna rawl a si ti. Cucaah cun cu van lungput, van nunzia an neih khawh nakhnga ding caah Pathian nih an rawl a thlenpiak hna. Hallelujah. A thlenpiak hna i sihmanhsehlaw cu rawl cu an ei duh lo. A kan simh an ti. Kan fih nikhat a chuak hi mana, thaizing a chuak hi mana, a kan simh an ti i an phun ciar. Egypt ah khan thlan a um lo na ti le maw na kan chuahpi le hi thetse ram ah hin thi vial hna seh, pul vial hna seh na kan ti le na kan chuahpi an ti le Moses kha he an hran hnawh. Cu an hrannak hna cu anmah nih cun Moses cungah kan hrang an ti natein Pathian cungah an rak hran si. Cucaah Bawipa ai lawm lo i meirul a thlah hnawh hna. Meirul a thlah hnawh hna i meirul nih he a cuk hna. Cu rul sivai poison nih cun a thah thluahmah hna. An thi thluahmah. Cu tikah an lau tuk i an thin a phang tuk i Moses Pathian sinah hong kan nawlpiak law ngaihthiam hong kan halpiak law hi rul mei rul hi Pathian nih a kan thlahpiak ṭhan nakhnga a kan lakpiak ṭhan nakhnga kan nun kan dam nakhnga thla hong kan campiak kan ti. Moses nih Pathian sinah thla a cam. Pathian nih Moses cu a chawnh i dar rul na serpiak hna lai ti. Dar rul ti dar dar kha an chumh an chumh le a tlok le rul pung kha a suai. Makha an chumhmi dar ti kha rul lem a cuangmi ah khan a thlet. A thlet tikah khan a van ro tikah cun a daih tikah cun rul muisam ah a cuang. Ma cucu thing cungah na thlai lai i ti. Makha rul a zohmi paoh kha hi meirul cuknak tur in an luat lai an dam lai ti. An nung lai ti. Hi ka bia hi chim hna. Hi dar rul thlaimi a tar i a zohmi paoh cu an dam lai, an nung lai tiah chim hna. Cu bia cu a thei i a zum i a cohlang i a tak i a zohmi hna paoh kha an nung lai ti. Pathian rianṭuan ning hi khuaruahhar ngai si. Aziah me a cutu hna cu meirul cu hei lak i rul kha hei tar i hei zohter ko loin aziah me dar rul theng te cu a zohter hna hnga. Dar rul cu rul muisam a keng ve na tein rul taktak a si lo caah tur a nei lo. Poison a nei lo. Jesuh Khrih hi nangmah le keimah kan sinak sual chiatserhmi hna an thihnak thing cungah tar a si natein amah kokek ah hin sual a kop lomi a sinak kha langhternak si. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih cu Pathian nih thing cungah nangmah le keimah kan sinak sual minung chung i a lutmi mi a sualtertu sual kha si. Kan sualnak hna hi Pathian nih a thahmi si lo. A kan sualtertu sual kha cross cungah Pathian nih a ngaihthiam lo i a thahmi cu si. Cucaah cun cucu Jesuh Khrih ah ai lak dih i Pathian nih ngaithiam loin cross cungah Pathian nih Rom mi hna hmang in a thah. Cu tikah Pathian lungthin chung i nan sual sual man cu thihnak a si ti i Pathian biaceihnak kan sual leiba record vialte kha Kolosa a ngan pahnih a hme 14 ah kan sualnak vialte le kan sualnak ṭialnak cauk a cazin vialte le a chung i leiba cazin vialte zong kha kan caah dawntu si ti lo ding in Jesuh Khrih nih cun a kan hlonhpiak cang te. Hallelujah. Cu nih a hmuhsakmi cu Pathian lungthin chung i kan sualnak record, sual man thihnak leiba timi record kha Jesuh Khrih nih hmuh ṭhan lengmang, kau ṭhan lengmang ti lo ding in Pathian lungthin chung i kan sual leiba cazin kha Jesuh Khrih thisen nih a va hnawh dih cang. A cauk ningpi a lungthin chung i a chiahmi a cazin ningpi in khan hika UN holh in kan hman a si ahcun kan file a kan close piak. Kan sual leiba cazin kha kan file a kan khar piak. 2015 ah khan motor accident kan rak tong. Cuacun leiba thong 40 cham ding kan nei. Chamnak kan nei lo. Asinatein kan neihmi innchung tang i kan neihmi kan thilri te kha list kan tuah. Kan bank statement vialte kha kan print dih. Insurance company sinah khan ca kan kuat hna. Thong 40 lei kan in bat hna. Motor kan accident kan sukmi ruangah. Nan hi vialte thong 40 hi cham awk kan in nei hna lo. Nan cham lo le kan duh fawn lo. Cucaah cun fortnight tete in zarh hnih ah zahnih tete in kum 15 in kum 30 kar cham ding in rak kan ruah piak u tiah kan nawl hna. Kan case cu an rak zoh i thlanga a rau. A thlaruknak ah caan kan kuat. Cu ni cu thla ah motor cu cu nan ṭaih i thong 40 leiba cham ding nan nei. Asinatein nan neihmi nan list kan zoh. Nan bank statement kan zoh. Nan hi vialte leiba cham ding in a kan cham kho ding in kan in hmuh hna lo caah nan leiba kan in ngaihthiam hna an kan ti. Hallelujah! Kan in ngaihthiam hna an ti i ca in an van kan kuat. An le ṭha hek te he an min thu the caan van kan kuat. Anmah cu an office khoika a um zong kan hngal lo. Min a kan a thutu le ca a kan kuatu kha aho a si zong kan hngal lo. Asinatein ca a kan kuatmi kha le ṭha het he an min thu the si caah khan a fiang tuk. Lunghrin awk ka nei lo. Cu ca cu ka rel bak in hallelujah ka ti le leiba ka nei ti lo ka ti le nihin ni tiang hi leiba ka cham lo. Ka cham lo caah khan ka leiba kha ai cham lo a si lo. Kan va sukmi nu kha mirang nu kha insurance company nih an cham. Insurance company tu nih khan kanmah kha an kan ngaihthiam. Kan leiba le ai cham, kanmah le kan luat, kap hnih in kan luat. Cu ve bantuk cu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiak ning hi si. Cham lo a ngah lomi sual leiba kha kan cham khawh lo kha a hngalh caah amah nih a kan champiak. Hallelujah! Cucaah cun Pathian lungthin chung i kan sualnak record vialte kha Jesuh Khrih nih amah thisen thengte kha ai put i voikhat ah zungzal ca nguh in rai a kan thawipiak i kan sual leiba a kan champiak cang caah khan Pathian lungthin chungah sual leiba cham awk kan nei ti lo. Zeicaah? Pathian lungthin ah khan kan thi cang. Kan nung ti lo. Kan chungah sinak sual kha Jesuh Khrih ah a thah cang caah Pathian lungthin ah kan thi cang. Hallelujah! Kan thihnak cu khoika dah a si? Pathian lungthin ah a si. Kanmah ah a si lo. Kan pianthar bak khin sual tuah a thiam ti lo ding kan i ruat. Kan pianthar bak khin lihchim a thiam ti lo ding ah kan i ruat. Kan pianthar bak khin vanmi hna bantukin a thiang ding ah kan i ruat. Thinhan zong a hang kho ti lo ding phun. A si lo. Kan thihnak taktak cu Pathian lungthin chungah khin si. Kanmah ah hin duhfahnak a tam tuk rih. Huatnak a tam tuk rih. Pumpak thangṭhat kawlnak, pumsa duhnak, vawlei tlaihchannak a tam tuk rih. Cucaah cun kanmah lungthin chung i sual nih a rak hnawp cangmi nifatin tein cucu pruning tuahpiak ṭhan i thenhpiak ṭhan i duhsah huamsam in Jesuh Khrih lungput ah Pathian lungput ah thlen ding kha Pathian a hmuitinh a si caah Cu Jesuh Khrih nih a kan tuahpiakmi kong kan theih i kan cohlan i kan van zumh bak ah khan minung thlarau le Pathian thlarau ai fon kho ti lomi kha ai ṭhen cangmi kha amah kong kan van theih amah nih a kan tuahpiakmi amah nih pomhlawm ṭhan a kan duh rem ṭhan a kan duhnak kong a van kan theihter i kan theih i kan cohlan i kan zumh tikah Zei he dah ka tahchunh tawn ti ahcun nupi hal he ka tahchunh tawn. Nungak tlangval atu kan pa nih hin kan pa hi thlualam mi si. Kawlram ah kan i thei bal lo. Hika Malaysia ah hin kan i thei. Rawl ulh thlacamnak ah kan i tong. Rawl ulh thlacamnak ah ai tong i ai theimi kan si. Cu tikah kan i kom i a hnungah nupi awk ding cu a kan duh a ka ti. Lamkal a van thlah hna. Lamkal a van thlah hna i lam cu an kal ah ṭhit awk ding caah nupi awk ding caah ka duh a ti. An duh tiah a ka duhnak a ka dawtnak lamkal a van fial hna. Amah zong nih a ka chimh. Cu tikah cun ka theih balmi zong si lo. A nu le pa zong ka hmu bal hna lo. A background zong zei a si ka thei lo. Asinatein a ka duh, a ka dawt ti kha a ka chimh i amah a nunning ka zoh, a sining ka zoh. A lungtak tein a ka duh, a ka dawt ve ti ka hngalh tikah ka zumh bak i ka cohlan bak ve. Ka cohlan bak i ka nu le ka pa inn le lo ka chuahtak i ka hngalh bal lomi le ka theih bal lomi tlang dangpi a simi kha ka vat bak i ka umnak inn imbi inn khi ka chuahtak le ka um bal lonak amah umnak hmun khi Jinzang ah amah inn ah khan a ka lawipi le a inn ah ka va lawi le a inn cu ka inn ka ti ve cang. Phaisa rian a va ṭuan le a va hmuhmi phaisa kha kan phaisa ka ti ve cang. Misingpi le misingpi a simi kha a ka duhnak a ka dawtnak a ka chimh i kai fian tikah ka zumh ve i ka cohlan ve i ka duh ve ka dawt ve tikah ka lek khan ka lek khan tikah kan i fon kan neih kan i hrawm cang a ta kha ka ta si ve cang ka nungak lio bantukin duh paoh i ka rak tlon ding ka rak tlon ning bantuk khan ka tlong ngam ti lo tlon awk zong a ṭha ti lo Zeicaah ṭhitu ka neih cang caah a si. Cucaah cun ka nungak lio i a rak ka uartu, ka rak sei sa ve mi hna, ka rak uarmi hna zong kha zeidah ka tuah cang disconnect ka tuah cang hna. Ka pehtlai ti hna lo. Zeicaah anmah nakin duh deuhmi ka neih cang ca si. Pathian thlarau le minung thlarau ai ton ning cu cu bantuk phun cu si. Rom a ngan pahra a hme hlei sarih tanglei ah zumhnak kan timi cu theihnak in a ra. Cu theihnak cu Jesuh Khrih kong theihnak in a ra ti. Johan a ngan pakhat a hme pakhat ah vawlei hi serhram thok a rak si lio ah zeihmanh a rak um hlan ah hin bia a rak um cang te. Cu bia cu Pathian sinah a um i cu bia cu Pathian a si ti. Bia cu Pathian a si. Johan a ngan pali a hme 24 ah Pathian cu thlarau a si i a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si ti. Johan a ngan pakhat ah Pathian cu bia a si. Johan a ngan pali ah Pathian cu thlarau a si. Thlarau le Pathian le bia cu pakhat a si. Cu bia cu kan theih i kan cohlan i kan zumh i kan cohlan bak ah khan cu bia cu kan chungah a lut i cu bia cu thlarau ah a vai cang. Nunnak petu thlarau ah a vai cang i cu Pathian thlarau le minung thlarau cu minung chungah kan lungthin chungah khin an vai fon tikah khan nunnak a va pek i kha khi khi dawh ka pa si cu na pa si khi ka pasal nih a ka ṭhit i a inn chung ka luh bakin Ka theih bal lomi a pa kha ka pa ka ti ve colh, phone ka chawmh ve colh. Ka pa ti ka kawh bal lomi kha ka pa ka ti ve. Cu ve bantuk phun in Pathian thlarau Jesuh Khrih thlarau kha kan chung i a va luh i minung thlarau he an vai fon tikah ṭhen awk an ṭha ti lo. Hmunkhat ah an vai fon. Na pa cu khikhi si khi. A pa a hngalhter tikah Pathian cu Abba ka pa tiah a auhter ee ti. Rom a ngan pariat hme 16 ah. Cuti Pathian cu Abba ka pa tiah a van auh bak in khan fa sinak a pek i ti. Fa sinak a kan pek caah khan fa sinak a pek lawng si loin rocotu sinak zong kha a pek colh ee ti. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cucu sinak in pekmi a si caah ṭhen awk a ṭha ti lo. Cu thlarau cu kan chungah hin a ceng cang, a chuak ti lo. Cu thlarau cu kan chungah zeicahdah a khumh? Cu thlarau cu zeicahdah kan chungah a nun? Cu nih a hmuitinh cu zeidah a si ti ahcun sual nih a rak luhhnawh cangmi minung lungthin ah Pathian bia kha ngai ti loin Pathian duhnak kha duh ti loin Pathian he i hawikomh a duh ti lomi Pathian ai chawh a theih zongah a zamtak cangmi Pathian kha hnungah a chit cangmi Pathian he i komh a duh ti lomi fellowship a tuah kho ti lomi Pathian kha a fuh ṭhan i Pathian duhnak kha a duhnak a si ve khawh ṭhan nakhnga ding caah chunglei ah a lungput le a ruahning thlen kha Thiang Thlarau i a hmuitinh cu si. Cucaah cun cu thlarau nih cun kan chungah hin a nung i cu thlarau nih cun nitin tein Pathian duhnak kha a kan hngalhter i Pathian nih a duh lomi thil zong kha a kan cawnpiak i zei he dah ai lawh ti ahcun GPS he ai lo. GPS cu address kal na duhnak kha GPS in na ṭet i na ṭial na ṭial i start na hmeh tikah cun GPS nih cun kha kan hmai KM kilometer 100 ah kehlei lam i tlaih law i pawh lei ah pial direction a kan tuah cang. Lam a kan hmuhsak. Amah GPS nih khan an cawi in kal na duhnak hmun ah khan Cheras ah khan an chia colh lo. Asinain GPS nih cun na zulh dingmi lam an hmuhsak. An cawnpiak. Ke ah pial, or ah pial. Na hmai ah khin red light Warning an pek. I ralring tiah an chimh. Speed limit na luan tikah speed limit na luan cang an chimh. Cu bantuk cu Thiang Thlarau rianṭuannak si. Jesuh Khrih thisen nih cun kan tuah khawh lomi kha amah nih a kan tuahpiak. A kan limpiak cang. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau tu nih cun a kan tuahpiak ti lo. Thiang Thlarau cu tuahpiaktu a si lo. Bawmtu tu a si. A min hmanh ah bawmtu ti a si. Mi hi cawi ka timh i ka cawi kho lo. Natein vanvan nih a van ka zuan hnawh i khoi siamah siamah kan bawm lai ti a ka cawipi. Khi ka khin ṭhial ka duh le ṭhial ka duhnak hmun lei ah khan amah tu nih a van ka bawm i a ka ṭhialpi. Cu ve bantuk cu Thiang Thlarau rianṭuannak cu si. Nitin ten Pathian duhnak kha hngalhter i Pathian a duh lonak zong kha hngalhter i duhthim na thiam khawhnak hnga ding caah nangmah duhnak nakin Pathian duhnak tu kha nai thim thiam i cu Pathian duhnak lam lei tu cu na zulh thiam khawhnak hnga ding caah lam an hruaitu ding si. Nangmah lawng i na tlinh lo caan, na celh lo caan, na ral a chiat caan ah na ral chia hlah. Kan umpi ko cu te hi. Kan bawmh lai. Keimah nih kan dirpi lai. Ralṭhatnak an petu, thazaang an petu ding si. Amah nih an tuahpiak ti lai lo. Nu le pa sual duhnak tuah duh ti lo ding in amah nih a tuah lai lo. Na nu le pa sual cu consequences a tam tuk. Ṭih a nung. Pathian bia nih na tuhmi bantukin na zun lai ti a si caah na tuah a si ahcun hmailei ah nangmah caah mi nih an kan hmu lo ti na hngalh lo lio caan ah Bawipa nih cun an hmuh ko. Pathian fale hna cu kanmah duh paoh in nung ding kan si ti lo. Thurhhnawmhnak chungin a kan chuah cang. A thianhlimnak chung i karhlang dingin a kan kawh cangmi kan si. A thli tein ka tuah na timi Bawipa hmai ah a thli te tuah khawhmi um lo. Kanmah lawng han cu tiah kan chimmi zong hi Bawipa nih cun a hngalh dih. Cucaah cun duhthim na thiam khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nih cun na chunglei in an cawnpiak lai. Psalm number 119 ah Bawipa na kan hngalhnak hi a thuk tuk. Ka ka in ka chim hlan in ka lung chung i ka ruahnak vialte hi na hngalh dih te. Zeicahdah a hngalh? Pathian nih khin van khin a van kan zoh a si lo. Pathian nih cun zeitindah a kan zoh cang? Chunglei in a kan zoh cang. Kan chungah Pathian thlarau cu a nun cang caah na lungthin hi a zoh cang. Kan lungthin ah hin zeidah um? Feeling, emotion, lungthawhnak. Feeling chungah zeidah um? Ngaihchiatnak, lungfahnak, nu le pa sual duhnak, fir duhnak, mi thah duhnak, hi vialte hi khoikan dah a rat? Lungthin chung le rami si. Cucaah cun na piangthar cang, van na kai la ti tiang sawh lawng a si lo. Nitin ten kan lungthin hi tharchuah kha Pathian hmuitinh si. Hallelujah. Pathian nih a fihmi kha kan fihmi a si i a duhmi kha kan duh vemi a si khawh ding tiang kha nitin in Thiang Thlarau nih kan chungah Pathian duhnak le a duh lomi hngalhter i a duhnak tuah ah thluachuah a um zia kha hngalhter i cu lam thimter ding le hi kan taksa pum nih Pathian duhnak tuah kha ai thim tiang in lei thluachuah van thluachuah kan co ding hi Pathian nih a kan tinhpiakmi hmuitinh cu si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cucaah cun Efesa a nganpa li a hme 22 23 ah lungthin le ruahnak ah ser tharmi nan si awk si. Nan mihring thar a simi kha i hruk u. Cuti nan i hruk tik a si ahcun a thiangmi nunning le nunning ziaza ṭha ah khan nan cawlcanghnak le nan nunning ah a lang lai ti. Cucaah cun Pathian nih sualnak leiba a champiak cangmi hna le cu thawngṭha a thei i amah cu a cohlang i a zummi hna cu kanmah duh paoh na nun kan si ti lo. Amah caah nung dingin Bawipa nih a thiantermi le a kawh cangmi kan si. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cu na lungthin chungah Thiang Thlarau cu na chungah a nun i na lungput nih vawlei mi hna duhning in Rom a ngan 12 a hme pakhat in pahnih ahcun ka dawtmi hna Pathian sinah cun i pumpe u law a nungmi raithawinak bantukin i pe u. A rian thiang ah khan ai pemi si tuah u. I pek lawng ah kan fial lo. A tangah zeidah a peh chih? Nan i pumpeknak kha cohlan tlak siseh ti. Cu nan i pumpeknak cu cohlan tlak a sinak hnga ding caah cun hi vawlei mi hna kal ning bantuk in kal ve lengmang ti hlah u. Nan chunglei lungthin kha a dih um ek in Pathian nih in thleng hna seh. Cu tikah cun a ṭhami thil le a tlingmi thil le Pathian nih a lawmhmi thil kha zeidah a si ti kha nan hngalh khawh lai. Kan khuaruah ning kan lungput kha Thiang Thlarau nih a kan thlen tik cun kan lungthin hi a lak i a chuah i a hlonh ti khi si lo. Kan khuaruah ning thlen khi si. Kan idea kan khuaruah ning thlen khi si. Hawikom ṭhalo nih ziaza ṭha a hrawh te. Hawikom nai palh ahcun na hawikom nih khan na lungthin an fir lai. Na khuaruah ning na mindset a thlen hmasa lai. Sual kha a poi lo cu poi lo it's okay an ti la le. Sual kha sual i na ruah ti lo i na lungput nih a poi lo na ti rawh hnu ahcun na taksa nih a tuah cang lai. Cu ahcun lungthin luat hi a biapi tuk. Kan khuaruah ning thlen a biapi tuk. Ka piangthar Thiang Thlarau ka co cang ti sawhsawh ngah lo. Cu Thiang Thlarau a co cangmi hna nih cun kan khuaruah ning, kan hmuh ning, vawlei mi hna nih an duhmi paoh duh ve, an tuahmi paoh tuah ve, an nun ning paoh in nun ve. Vawlei kal ning bantuk i kal lengmang kha a si ti lo. Oh, hi thil ka tuahmi hi Bawipa a lawmhtertu thil si maw? Zarhpi ni caan i rian va ṭuan kha a poi lo. Zum lotu hna ahcun zarhpi le nipi, nipi lo um lo. Sihmanhsehlaw kei cu Khrih nih a thisen in cawk cangmi, amah nih a tlanh cangmi hna, amah caah nung ding, amah thangṭhattu ding caah Bawipa nih kawh cangmi ka si ti kha na lungthin nih a van hngalhthiam tikah cun nangmah duhnak nakin le vawlei mi hna nih a poi lo an ti i an tuahmi paoh tuah ve si ti loin aw a si ko zongah hi cu sung ko ning hi ni khat te ruangah cun a pumh tu i pum ko ning Bawipa tu ka thangṭhat lai ka caan i Bawipa nih a ka pekmi nunnak a ka pekmi hi Bawipa ca tu ka hman ve lai cuti na duhnak nih khan na lungthin nih Pathian duhnak ai thim thiam tike na lungthin a luat i na lungthin nih Pathian duhnak kha pakhatnak i a chiah thiam tikah cun Bawipa ka luatter ti thlacam a hau ti lo. Bawipa ka damter ti thlacam hmanh a hau ti lo. Zeicaah na herhmi hi Pathian nih a hngalh. Matthai a ngan paruk a hme 33 ah. Zeidang vialte nakin Pathian pennak le Pathian duhnak kha biapi bik in kawl hmasa u law zeidang vialte zong hi an pek ṭhiamṭhiam ko hna lai ti. Bawipa min thangṭhat ko seh. Na herhmi hi Pathian nih a hngalh. Na duhmi zong hi Pathian nih a hngalh. Asinain na duhmi paoh hi Pathian nih in pe seh law na rawk tuk lai. Na rawk tuk lai. Cucaah cun thluachuah handle kan thiam khawhnak hnga ding caah hin kan lungput hi Bawipa nih tharchuah hmasa duh. Kan khuaruah ning thlen hmasa duh. Atu ah hin na lungput in thleng ta hlan in ram thumnak ah lut colh law vawlei thil na zuan hnawh colh bak lai. Nu le va kar atu nan i pehtlaih ning dirhmun te hin ngaihchiat pah bu, lungfah pah bu, caan rem um ve te lo maw ti pah bu in UN kotka pi van i ong seh Australia hong phan colh law Australia ah cun bawmhnak a ṭha tuk le Lady first ti si single mom le bang cu an lak kha ṭha tuk. Nu le va i ṭhen zong poi ah na ruat la lo. Na ngamh tuk la. Rian ka ṭuan lo zong poi lo cozah nih an ka bawmh na ti la le. Na pasal he ṭhen kha na ṭih lai lo. A tuah duh paoh in hika ah freedom tuk in na tlon len ning hin zalong tuk in na tlon len ning hin Ram thumnak ah phalon ni rian na ṭuan lo zongah cozah nih na bank te ah phaisa an rak rawn la le phaisa hman awk na nei peng la le duh paoh in phaisa na hman khawh tikah cun nangmah le nangmah na nunnak nai hrawh ding kha Bawipa nih cun a hngalh cia. Nangmah le keimah nih cun atu Nazarem khawh hin a ra laimi Nazarem ah zeidah a cang lai hmanh kan hngal kho lo. Kan zinglun le kan zin kan zinglung le kan zanlung hmanh ai khat lo. Zingka cu cu ka tuah lai kan ti le zanlei ah cun a dangpi kan tuah ṭhan. Cu bantuk co men cu kan si. Atu le tu kan lungput, kan khuaruah ning ai thlengmi kan si. Bawipa nih a hngalh. Cucaah cun kan lungput hi tharchuah ta i kan sifah tuk caan zongah, kan rum tuk caan zongah, freedom tukin zalong tukin kan um khawh lio caan zongah, aw Bawipa a duhmi si hnga maw, a duh lomi si hnga maw timi lungput in Pathian duhnak hi na duhnak ngan bik i na chiah khawh tikah, na lungput hi tharchuah le thlen a si tikah cun, nin nih Bawipa ka lam onter ko law ti na thla na cam lengmang mi ai on lomi hi Bawipa nih a caan a za cang a ti ahcun Bawipa hrang ah a fawi tuk. Minung nih zeitluk i kham zongah le minung nih zeitluk i tlaih zongah Bawipa nih a on cang ahcun minung nih khar khawh si lo. Cucaah cun nihin ni ah thaizan ah kan zoh ṭhan te le ramcar nun. Zeicahdah ni thum lamkal a si komi kum 40 bak a rauhter hna. Thaizan ah kan zoh ṭhan te lai. Cucaah cun lungput tharchuah biapi tuk. Kan lungthin ah hin depression a temtuar bik tu hi zei hla si lungthin si. Lungthin a rawhrawh hnu ah cun taksa nih hin a tuar thluahmah. Na lung hi depression a neih i na lung a dam ti lo ahcun stress a tam tuk ahcun stress nih hin zeidah a va hnursuan khawh ti cun pawfah zawtnak a hrin khawh. Kal a hrawh khawh. Tam tuk a hrawh khawhmi um. Cucaah cun lungthin tharchuah le lungthin thlen hi Thiang Thlarau nih a hmuitinh si. Pathian duhnak kan tuah khawhnak ding tiang lawng a si lo. Nangmah thluachuah na conak ding hrimhrim hin na lungthin luatter hi Bawipa hmuitinh si. A donghnak bik ah lungput zeitluk in dah a biapi timi ka chim ta lai. Nebuchadnezzar ai phorhlaw tuk i aw hi vialte a inn empire pi a van zoh tikah hi vialte hi ka ṭhawnnak in ka thil ti khawhnak in keimah nih ka pen i ka uk a ti le ai phorhlaw. Pathian bia nih ai phorhlawmi paoh cu Pathian nih a doh hna ti. Ai phorhlawt caah a khuaruah ning a lungput a thlen. Minung lungput si ti loin cawtum lungput a neihter. Cu bak ahcun a minung cu a mipum cu minung a si ko. Nebuchadnezzar kha si ko. Asinain a lungput ai thlen caah khan a lungput nih cun khoika dah a hruai ti ahcun ramtang ah ramsa bantukin hram a ṭamter. Kum sarih chung. A tin hi mupitin meheh tin bantukin an sau. A hmul zong meheh hmul bantukin an sau. Saram bantukin ram a ṭam. Asinain kum sarih a van tlin tikah a lung hung fim. Oh, minung hi dirhmun sang kan timi le dirhmun niam kan timi hi minung ṭhawnnak le i zuam tuknak le thil ti khawhnak rak si lo hi teh. Nihin ni kan rumnak vialte hna zong hi Bawipa nih a kan chuh i a kan thlak a si ahcun nihin ni dirhmun sang ṭhutdan sang kan timi zong Bawipa nih thlak ahcun nihin ni millionaire zong kha nihin ni homeless ah i chuah khawh a si teh. Nihin ni mi nih ṭihzah tukmi zong kha nihin ni ahcun thaizing ahcun mi nih nehsawhmi zeirel lomi ah i chuah khawh a si hi teh. Pathian a van hlam. Pathian cu vel in a khatmi a si caah kan lungthin khitiat te nih Pathian lei kan van hoih paoh ahcun kan khuaruahnak hi chunglei in a kan hmutu Pathian nih khan a hngalh colh i amah a hlammi hna cu bawmh colh dingin a zuang zungzalmi Thiang Thlarau. Pathian lei a van hoih bakin Bawipa nih a lungput a van thlen ṭhan i saram lungput si ti loin a lungthin kel kha a van pek ṭhan tikah cun ahohmanh nih va kawh a hau lo. Amah tein a lung a fim i siangpahrang inn ah a kir ṭhan i siangpahrang ṭhutdan ah a ṭhu ṭhan. Cuti a nunning a thlengtu kha zeidah a si? A khuaruah ning a lungput si. Nin nih ei lo ding an eitertu, din lo ding an dintertu, a thurhnawmmi zu le sa a poi lo an titertu hi kan ralpa Satan sin a rami si. Eden dum ah ei ko a poi lo nai nuam lai a titertu kha Satan nih hin temporary nuamhnak in zungzal na co hnga dingmi lawmhnak kha firpiak an timhmi si. Temporary nuamhnak in offer an tuahmi si. Pumsa nuamhnak in offer an tuahmi si. Cikhat nu le pa sualnak tuahnak in na taksa diremnak in nai lawmhnak firpiak an duh. Cikhat cu na taksa di a riam lai na tein consequences a ra lai. Naupawinak zeitindah ka tuah lai? Ka nu le ka pa nih an ka theih lai, mi nih an ka hmuh lai. Ṭihnak, phannak, lungretheihnak. Cu nih cun zeidah a hrin? Stress, anxiety, depression. Lungthin a rawhrawh hnu ahcun lungthin cu damh khawh ti lomi si ti. Cucaah cun hi kan lungput thlen hi Thiang Thlarau hmuitinh si. A biapi tuk. Nin nih dam na duh maw miphun hna? Ṭhenkhat zawtnak a tam zeimawzat zawtnak hi lungthin he ai pehtlaimi zawtnak a tam tuk. Thikai zawtnak te hna, kal zawtnak te hna, pawfah zawtnak te hna, irh lawng te a chuak lengmang mi reflect tuah lengmang reflect mu irh a chuak lengmang mi paw lei i gas tam tuk mi te hna khi pawl te hna khi lungthin he ai sai mi an tam tuk. Eidin ruang zong cun a si ve mi um na tein ṭhenkhat anxiety ruangah stress ruangah a chuak mi tam tuk. Cucaah cun kan lungthin luatter hi kan lungthin a dam i kan lungthin nih Pathian duhnak kha ai thim thiam a si cun na zia hi ṭhinh a hau lo. Lenglei in za ṭhinh kan i tim, lenglei in a zuam in kan i zuam na re thei tuk. Hri khi na daw la i na ṭang la i ṭan cawk a si lo. Na tha ba te lai. Lenglei i nai zuamnak nih hin cun caan sau nguh lai lo. Biaknak phung sawhsawh ka han worship kan hruai lai. Chunglei taktak in na private spiritual life ah Thiang Thlarau he nai hawikomhnak a hmaan lo ahcun na thangṭhatnak te si ahcun drama sawhsawh bantuk. Chunglei ah nangmah nun a luat lo ahcun mi nih an in hmuhnak cun a luatmi na lo lai na tein a re a theimi chunglei in retheihnak a tuartu cu na lungthin kha si ko lai. Phuhrunnak, ṭihnak, phannak. Cucaah cun nihin ni ah hin Bawipa nih thinlung taksa thlarau in a luatmi siter a kan duh. Na lungthin a luat ahcun na taksa cu a lulu in a luat ko lai. Na lungthin a kalnak paoh ah na taksa pum cu a kal. Na lungthin a kal lo ahcun na taksa kal lai lo. Pathian duhnak kan i thim khawhnak hnga ding caah kan lungthin tharchuah biapi tuk. Luatter a biapi tuk. Thaizan ah kan peh lai. A dongh tiang rak ra u. Zankhat hnu zankhat in process in kan kal lai. Cu na fian a si ahcun sual hi tuah an in ti hmanh ah sual tuah hi na huam ti lai lo. Zeicaah? Thluachuah hmuh maw kan duh deuh chiatserhnak dah? Thluachuah cu kan.